When I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs. When they played, I'd sing along. It made me smile. Those were such happy times and not so long ago. Þess að Magnús, Pálmi, Björn og ég, við spilum á Hótel Loftleiðum heilmikið líka. Við vorum hálfgerð húsband á Hótel Loftleiðum og það er náttúrulega að spila með bara alla músík sem þarf að spila á Hótel Loftleiðum. Var það út á? Nei, það er með þessu bandi, sko, sem að heitir stundum Lísa, stundum hljómsveit Pálma Gunnarssonar, hljómsveit eitthvað. Það er aldrei eitt stoppfundur. Já, Pálmi, hann kemur inn í þetta, þá höfum við verið áður og það hefði verið alveg fullt af bassaleikurum. Það sem sagt, ég, Björn og Magnús erum allavega 3 og bassaleikar komu og fóru. Pálmi kemur í þetta svo þegar vill hann til að við erum saman með Pálmi í Superstar, uppfærslunni fyrstu í Austurbæðarbíói, þar sem hann er í Júdas og ég er einn af hinum. Ég bæði góðu kollanum og vondu kollanum. Við erum saman í þessu, við erum alltaf þekkst áður og allt þetta og það er svona ekslast upp úr því að ég drega með, fæja með til að koma með í skúrinn eða eitthvað. Það hefði ekki verið þá bara hérna í bílskúrnu hjá Magnúsi, hérna niður í Glaðheimum. Magnús bjóð þar með heima hjá foreldri sínum þar. Það er þannig sem hann kemur inn í þetta og þá fer þetta að verða svona einhvers konar band. Svo náttúrulega eins og gengur, það svona hugmyndir fara að taka eitthvað upp og eitthvað og bara svona sjálfur, eða það er að segja að organisera sjálfur hjá Pétri Stengriðs eitthvað smávegis. Það var hann með aðstöðu. Hann var þá hann var þá hérna niður í Blindra skólanum, hérna ekki það, allt húsið þá, hérna í Höltin í Mjölnisholti einhvers staðar. Þar var hann með aðstöðu? Þar var hann með aðstöðu. Tókum þar smá, nokkur lög og fórum með þetta meðal annars til Ólíf Fálkanum, Ólafur Haraldsson sem var þá strákur og aldið okkur sem að rak þetta orðið, þetta er fjölskyldu fyrirtæki. Jú, þannig að það var úr að við gerðum þessa fyrstu plötu þar með hljómsveit sem hét ekki neitt.